Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua los yog hauv Facebook los yog YouTube uas nej tab tom los mloog kuv nyob rau lub sij hawm no. Hnub no kuv yuav los tham ntsis lus rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yuav los tham txog hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no, nws yog ib qho chaw so rau peb sawv daws xwb. Ib tsoom mloog sawv daws los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, muab los xav lawm peb los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no tsuas yog ib lub chaw so los yog ib lub txaj so rau peb ib ntus los yog ib qho chaw nkaum ntxoo rau peb nyob ua neej tsis muaj pes tsawg hnub. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces tsis txawv li tus noog uas nws xaiv chaw ua zes thiab. Ib tug maum noog los yog ib khub txij nkawm noog twg, yog txog lub caij tus maum noog yuav nteg qe, lawv tus txiv yeej coj tus maum coj mus nrhiav ib tsob ntoo los yog ib ce ntoo kom khov kom ruaj, yuav mus kwv khaub, kwv nplooj, kwv me nyuam, me nroj txhua yav coj los ua lub tsev ntawd los yog ua lub zes rau tus niam noog nteg qe. Thaum tus niam noog nteg qe tau cov qe tag lawm, yuav los puag cov qe, tus txiv yuav yog tus mus nrhiav los rau noj rau lub sij hawm uas tus niam tseem puag qe ntawd. Tom qab tus niam puag qe tag lawm uas raug tau cov me nyuam, tus niam yuav yog tus mus nrhiav me kab me kooj coj los cawm rau tej me nyuam noog ntawd kom loj hlob tawg kooj tis. Peb ua neej nyob los yeej tsis txawv li tus noog los yog tus maum noog uas tu cov me nyuam noog ntawd. Thaum yus niam yus txiv lawv tu yus, muaj yus nyob rau hauv lawv lub plab xwb, lawv yeej ev yus nyob cuaj lub hlis rau ntawm niam lub plab, los txog rau thaum yug yus los niam thiab txiv tseem muaj kev txob kev txhawj kev tshua, ntshai tsam me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg. Ntuj teb tag hmo los niam tsis tau pw, txiv twb tsis tau so. Plhws ntshis seb me nyuam yuav mob qhov twg xwb, seb me nyuam puas kub taub hau. Zoo yam li tus maum noog uas niaj hnub mus nrhiav kab los cawm rau cov me nyuam kom loj hlob mus txog rau thaum tawg kooj tis, nyias txawj ya, nyias mam mus nrhiav nyias noj lawm xwb. Tej me tub me nyuam los yeej ib yam li ntawd, thaum niam thiab txiv tu loj hlob tso mus kawm ntaub kawm ntawv txawj ntse, nrhiav kev txawj ntse rau tej me tub me nyuam, khwv nyiaj khwv kub khwv qoob khwv loo, tiv tshav tiv nag, tsis paub hais tias fwm poob fwm nrog nce toj nqis hav, niam thiab txiv lub zog tag lawm pes tsawg thiab tsuag lawm ho ntau. Zoo li cov noog uas niam thiab txiv tso zes es ya nyias mus nrhiav nyias lawm, ces tus maum noog ntawd yuav tau ya tawm mus thiab mus nrhiav dua tsob ntoo tshiab nyob. Rov txog lub caij nteg qe los yuav tau mus nrhiav dua zes tshiab, yuav tau mus ua dua zes tshiab, thiab yuav nteg tau qe, yuav tu tau ib phaum me nyuam loj hlob dua thiab. Peb ua neej nyob, niam thiab txiv lawv los lawv yeej hlub hlub peb kawg, tsis hais tus tub tus ntxhais, niam thiab txiv yeej hlub sib npaug zos. Ces ib daig loj rau tus ntxhais los yuav muaj ib daig loj rau tus tub thiab, muaj ib phav nyiaj rau tus tub lawm los yuav muaj ib phav nyiaj rau ntxhais. Ntxhais yuav iPhone, tub los yuav yuav iPhone. Yuav yuav tsheb cav rau ib tug los ntshai tsam ib tug tu siab. Tub tau tsheb loj lawm los yuav yuav tsheb loj rau ntxhais thiab. Yog li ntawd, peb muaj qee leej qee tus los yog qee tus me nyuam uas tau kawm txawj kawm ntse lawm, tiam sis txog thaum kawg niam thiab txiv ho tsis tau txoj kev zoo los ntawm cov me nyuam. Nqe no yog ib qho tu siab kawg nkaus, vim peb ua neej nyob ces zoo li tsob xyoob los yog tsob ntoo. Thaum tuaj tus ntsuag, ces tus ntsuag yuav loj hlob zuj zus txog rau thaum sam leej muaj nplooj xyoob nplooj ntoo puv npo lawm. Tsob ntoo los yog tsob xyoob ntawd muaj hnub nyoog txaus, ces nws yuav txawj zeeg nplooj, txawj qhuav, yuav txawj tuag mus, vim rau qhov hais tias cov cag ntoo ntawd yuav tuav tsis ruaj daim av, yuav nqus tsis tau tej dej coj los mus yug rau yus lub cev. Ces tsob ntoo ntawd los yuav txawj nkoj cag, tsob xyoob los yuav txawj dam txawj vau mus txog rau qhov lwj rov qab mus ua av. Peb ua neej nyob los yeej zoo li ntawd, tsis txawv li tsob xyoob thiab tsob ntoo no li. Thaum yus loj hlob lawm, yus mus rau yav hluas, nrhiav kev txawj ntse kev kawm, mus txog rau qhov muaj lub neej khov kho, mus txog rau nrab neej muaj tub muaj ki, muaj ntxhais vauv, muaj tub nyab, muaj xeeb leej xeeb ntxwv nyob puv zej puv zos lawm. Peb ua neej nyob tej laus ib txwm hais tias taws tsau tsis pom tom ntej, muaj yug ces yuav muaj ploj muaj tuag no ib tsoom kwv tij. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb yog ib qho chaw so rau peb, yog ib qho chaw nkaum ntxoo rau peb los ua neej nyob ib ntus, kav txog yus txoj hmoo los yog yus txoj sia xwb ces yus yuav rov qab mus nrhiav tsho tsuj tsho npua mus rov rau fab lwm tiam. Yog li ntawd, peb ua neej nyob thiaj yuav tau xaiv txij xaiv nkawm kom zoo. Kev xaiv txij xaiv nkawm no yog thawj thawj kauj ruam nyob rau ntawm peb lub neej. Thawj thawj kauj ruam ntawd yog yus tsis ua zoo saib tsis ua zoo ntsia, ces yus yuam kev yog thawj thawj kauj ruam, yus tshais ruam thawj thawj zaug ntawd, yog yus yuav npleem ces npleem, yus poob qab ke poob qab tsag kiag. Kev xaiv txij xaiv nkawm yog yus tsis ua zoo ntsia tsis ua zoo xav kom pom qhov tseeb, ces yus yuav yuam kev mus tag ib sim neej, yuav tau tus neeg uas yus tsis hlub, los yog tau tus neeg uas yus hlub tiam sis nws ho tsis hlub yus. Tej laus niaj txis piv txoj lus hais tias qoob tsis zoo ces tag ib cim, yog tau txij tau nkawm tsis zoo ces tag ib sim no mog ib tsoom.